Kadiangkaran, kadiangkaran, dadi lawan sira ibu. Puniki wénten minakadi parpati nika nanging Prapta. Ya. Rasa gargita, sira ipun darya sungsara. Ayo, makin-makin kata saya. Jangan, jangan, saya. Oh, sama kena sira. Rama iwang nika maparadan kayu-kayu. Inggih, pinang, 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 pawacanan paling. Pinang suba paratu, paratu, ya. Pinaka praratu tenun jagat, kiri-kiri jagat. Nah, samaya ri sapangrauh titiang, ri paripurna titiang, rauh tangkil di manjali Tuhan. Makanya tak kena soco tu pada apa? Iya, itu artinya di kalian apa ni? Mana nenten raris, ri saparipurna titiang rauh puniki. Kening soco pun rauh ring ajeng. Yé. Patih aning Kediri kita raga. Laki-laki mulih sembah ring Hyang Hyang Sinembah. Nah, déwa, déwa Parpati kanang. Sembah déwa sampun. Yang ibu nerima. Bibi, né sing atur lén, Bibi. Prabu aning Kediri, bepraya ngamet sira anak. Saya waktu bisa. Rasa gargita, rasa gargita sira ipun to. Apa? Riwus kasuwén. Mas aja pisan, Ratu. Niki sampun calon désané, Ratu. Mabener, mabener laki-laki to. Pangametaken di kanan. Apa jaga ditu di sisi, ning bang main-main nih. Udah perlu mau atur. Bener. Ada di puri. Oh, dari si Kumbang Sampai, Ratu, aku lagi. Iya. Sandra mandi, Kumbang. Sing ada, sing pocong jangan ada. Eh, lakar ka sanggra, ka jamu, palungguh, don, ori, Gusti. Mangkin jeg liang. Inggih, titiang. Nanging ayu tunaning pariyata sira, Inggih, kapan titiang kirang siaga. Ngiring palungguh, don, ori. Ibi, dadi kasuwen kita. Eh, dalam pisan ni. Wis bekelo. Kira apa main, aduh? Aduh, salah pisan. Mi, Mi. Aduh, aku, aduh. Eh, eh, mana jangan kira. Iya. Bang, Bang, Bang. Tapi, apa dia ya tinggi anu saja nih karena dia mami. Ini yang tunas tumun. Oke. Oke. Tapi, enak, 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 enak. Calon biasa. Nanging. Aku napi? Sira alun ata bepraya tetanya lawan sira kita patih madya. Inggih, lurus. Ayu, kita kasuwen. Angamet atenda di kanan anak kudiang Ratna Mali. Ya natan pecah sira madri. Ayu, kita mawali pada di kanan Wisnu. Yang terpecah kan. Ini kati pakai ring ring. Lu kapan kita kapan? Wali, wali. Ya, semua kalau luwih ucap. Nah, kita cukup-cukup pada waktu ini kepada apa nih, kalau sira ibu sampai peraya ada kapan pada waktu di kanan Wisnu. Yang ada masih ada padi di sana. Ini kok jadi. Mapan ada paandikaning ibu kami déwék, Rai. Apa di déwék maka prasisian ke sira yang petani. Bang sing pocol jadi déwék, belajar diri déwék. Tapi bang uji jadi déwék, paling di déwék, tapi jalan-jalan coba ke alasé. Puniki pekayun. Menawa Yai Etik maka Bang Cina. Wih, ayo, wani mati, wani mati. Nah. Antian mawisesa sira, tiang rarung aku penelasan tiang keliwat.